Hyfforddiant a dysgu ôl-gofrestru. Gallwch ddiweddaru eich cofnodion hyfforddiant a dysgu ôl-gofrestru, PRTL, yn eich cyfrif GCC ar-lein ar unrhyw adeg. Argymhellwn yn gryf eich bod yn diweddaru eich PRTL wrth i chi gwblhau'r cyrsiau hyfforddiant perthnasol mwyn sicrhau y gallwch chi dderbyn gostyngiad byr cyn eich adnewyddiad dod yn ddyledus. Ond hefyd i sicrhau nad oes perygl o'ch cofrestriad dod i ben os na allwch gwblhau a chyflwyno'r wybodaeth hon mewn pryd. Dylech fewn gofnodi eich cyfrif GCC ar-lein. Porwch dros y teitl Fy Nghofrestriad ar ben y dudalen a bydd dewislen yn ymddangos. Cliciwch ar Hyfforddiant a dysgu ôl-gofrestru, PRTL. Dylech nodi dyddiadau cyfnod cyfrestru cyfredol ar y dudalen hon. Bydd cyrsiau yn ystod y dyddiadau hyn yn unig yn cyfrif tuag at adnewyddiad eich PRTL. Ar gornel dde uchaf y tabl ar waelod y dudalen, mae yna fotwm Ychwanegu PRTL. Defnyddir y botwm yma i fewnbynnu cyrsiau hyfforddiant fesul 1. Dylid ychwanegu pob cofnod ar wahân. Dylech gynnwys disgrifiad llawn o sut mae'r gweithgaredd yn cyfrannu at eich datblygiad proffesiynol. Os oes angen i chi ddileu neu newid cofnod PRTL, gwelwch flwch gyda saeth ar ddiwedd y rhes lle caiff ei gofnodi yn y tabl. Os cliciwch arno, dangosir 2 opsiwn, dileu neu newid. Gallwch allforio'ch cofnod PRTL i deinlen Excel mwyn cael mynediad i'r wybodaeth tra ydych chi all-lein.